بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، parmi bann verse, bann aya ki Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan nou antan ki enn insan, ser frer, ser, se dan Soura Al-Ma'arij, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا." Allah subhanahu wa ta'ala koz lor lakreasion insan. Pa le mizilman, pa le dezobeisan, pa le ris, pa le pov, ni ankor selwi ki an bonn sante oubien selwi ki malad. Li koz lor imin, lor gome, tou dimoun. Inn kre zot halu'a. Zot viv avek enn inkietid, enn traka. Koumadir zot ena problem. Sa insan so natir sa, frer. Vedir parfwa mem dan bann bon moman, ou trouv figir la game over. Me ki'nn ariv twa la? Non, non, korek. Pou nanye. So natir sa. Parski pou bizin ena enn kiksoz ki fatig li, parski to enn insan. Pa get li riye, pa get li dan so masinn, pa get li, on dirait sak fwa le status to trouv so paspor, to dir, "Li vwayaz boukou, li dor bien sa." Non, on dit sa, non? Ni to get so linz ki li mete, li met dormey, lot la, non, laglas, tousala. Li enn insan. Abe tou kout kan li paret, li riye. Li anvi fatig so lamaswar. Pa gagn so traka, twa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn kre insan la, inn dir nou sa. Li vinn plis ankor, "Iza massahu sharru jazua." Dan li viv dan traka la la, kouma enn lemal tous li, ala li abat net sann fwa la. Li abat net. Li ti deza dan traka la. Kouma li gagn problem, li gagn difikilte, ala li abat sann fwa la. Kouma ou al remont sa la? "Wa iza massahul khayr manua." Me selman kan bann dibien tous li, li bloke, li zwe le bloke. Sa, li pa fer kone selman. Ou pa trouv li lor so expresion vizaz, ou pa trouv li lor so fizionomi. Sa insan, frer. Donk, pou bizin ena bann kiksoz ki par lord Allah, Allah finn mete dan nou mod de vi pou li sanz sa. Kouma nou sanz li? Kan nou bouze, nou get dan Soura Al-Anbiya, Soura 21, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Kullu nafsin dhaiqatul maut." Ayo, pa koz sa la. Ki pou dir ou? Sa ayat la, sitan mo'nn tande, mo'nn memoriz li. Mo pa kone ki soura, mo pa mem kone ki ofet de plas, trwa plas li repete dan Koran. Kifer sitan li enn realite, mo'nn memoriz li, me mo'nn memoriz li zis dan latet, pa dan lavi. "Wa nabluukum bish-sharri wal khayri fitna, wa ilayna turja'un." E nou pou teste zot par lemal ek par lebien. "Wa ilayna turja'un," e ver nou zot retour. Allah subhanahu wa ta'ala prepar nou par dir nou, tou nafs pou gout lamor. Dhaiqatul maut. Dan gramer arab, li vinn idafa, mudaf, mudaf ilayh. Mudaf, mudaf ilayh, kan li vini, vedir li deza la los. Kan nou dir Baytullah, ziska mo pe dir ki li Baytullah oubien Baytullah, li Baytullah touletan? Kan mo dir Rasoulullah, ziska mo dir ki li mesaze d'Allah oubien touletan? Be kan pe dir nou dhaiqatul maut, fode pa mo panse kan mo'nn rant dan ICU, bann zanfan dokter inn apel zot, aster mo pe al gout lamor. Toulezour nou pe gout lamor, frer. Sak zour ki pe pase, nou pe koste ar li la. Samem ki apel goute la. Parski ou konpran li zis dan briani ou. Kouma ou rant dan parking, gagn sa parfin la. An sa to konpran de lwin. Kan to koste ar feeling, to gagn loder lesans. Sa to'nn konpran enn feeling par la. Me selman dan nou lavi de toulezour, sak batman leker pe rapros nou ar lamor. Sa la mo pankor konpran, frer. Mo trouv mwa an bonn sante. Mo fek fer tes disan yer, bann inn avoy mwa rezilta par PDF. Tou korek, alor. Fini la, li retarde. Li pou al parey li. Li al lor mem rit. Li pa sanze. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa nabluukum," nou pou teste zot. Malerezman, touletan, alhamdulillah, nou bien gagn lemo nou, teste. Me selman tes la, ofet, ki vedir sa? Parski enn zanfan first, li dir ou li ena tes. Enn zanfan grad 6, li dir ou li ena tes. Sa ki pe fer bar la, li osi dir ou li ena tes. Me eski zot tes parey? Pou mo konpran ki mo Allah subhanahu wa ta'ala finn servi kom verb, lemo baliya, dan langaz arab, sete enn de bann prinsip de bann Arab. Kan enn parmi zot mor, si li ena enn samo, zot pran so samo, zot vini, zot atas avek so kabar. Parski to propriyeter inn mor, to osi to pou. Be enn samo, konbien zour li kapav reste san manze, san bwar? Nou met li 20 zour. 20 zour selman, dan so leta despri, ki pou ariv li la? Li pou mor la. Sa ki apel baliya. Vedir li vini lor ti fe, wi non? Li vini lor ti fe. E li vinn toulezour, wi non? Li vinn toulezour, frer. Sa ki Allah inn dir li pou fer avek nou. Par ki ete? Bichar wal khairi fitna. Ki li swa par sa ki to trouv pa bon, ki li swa sa ki bon. Parfwa sa ki pa bon la, samem ti pli bon pou mwa. Parski kan mo'nn gagn sa tes la ladan, mo'nn pas li. E parfwa sa ki mo pe trouv bon la, samem pa bon la. Parski sitan mo'nn trouv bon, mo'nn koumans dezobeir Allah avek li. Mo'nn desid pou aret pran kas anplis aster. Mo'nn desid pou aret lindesans aster. Mo'nn desid pou aret vreman. Mo nafs pe koze, mo nafs pe koze. Vreman, mo oule sanze. Pa bizin al dan sant, non, sa. Si mo anvi sanze, mo nafs oule sanze, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit mwa, frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou fer enn pa, li fer 10. Fodre an premie, o fon de mwa, mo anvi arete. Ser frer, esey viv li. Get sa trankilite ki zis avek ou fer enn bon lintansion, pou ou sanze, pou ou kit sa move aksion la, get sa trankilite ki Allah donn ou la an premie. Viv li. Wallah, mo anvi koumans pran enn tawba, mo pa pou atann Ramadan, mo pa pou atann enn zour kan mo al fer Hajj. Azordi la, mo anvi demann twa pardon. Fer li, frer. Get sa sanzman ki vini la. Answit, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou, dan Sourah Nahl, lezabey, "Man amila saliha", ninport kisannla fer bann bon aksion, "wa huwa min dhakarin aw untha", ki li swa enn misie oubien enn madam, ki li swa enn garson oubien enn fi, "wa huwa mu'min", e li ena krwayans, vedir li ena iman, "falanuhyiyannahu hayatan tayyiba", nou pou donn li enn bon lavi. Se "falanuhyiyannahu", Allah azout ladan, dan to lavi, li azout enn lavi fasilite. Dimoun la deza vivan, wi, non? Deza vivan, li. Pou li fer bon aksion, fode li vivan. Me Allah ki dir, "Falanuhyiyannahu." Ou dire li servi laksion ki li pe fer, li fer li vinn enn verb. Mo pou aplik sa lor twa. Mo pou fer twa viv pli bien alor. Azordi, dir mwa, kouma mo kapav gagn fasilite dan lavi, me zis pa dir mwa fer bon. Pa dir mwa fer bon. To Zwe Olinpik fek koumanse la, ou ve dir mwa la, dan 10 zour sa aret isi, ou ankor fasil sa, avek, to pe trouv tou, kot to pe trouv fasilite alor? Mo pa anvi sanze, frer. Pou kat koup, get konbien minit pou ale ar get foutbol. Pou kat koup. Twa pou kapav gagn sink, hein? Pou kat koup, get konbien minit manz mwa la. E enn sel lekip ki gagne sa, hein? Pa gagn pou bat sa. Mwa ki pa anvi sanze. Me kouma lavi la pou vini, frer? E parmi bann kiksoz ki amenn nou pou reflesir vreman, pou nou konpran, personn pa pou sanz nou lavi, frer. Se noumem ki desid sa. Kan mo'nn deside, mo'nn bizin konpran se mo Rab ki sanz, fasilit mwa. E pou mo Rab fasilit mwa, li koumans par momem avan. Nou repran premie ayat ki nou'nn koumanse. Innal insana khuliqa halu'a. Insan finn et kree avek inkietid. Iza massahu sharru jazu'a. Kouma li gagn problem, li down li. Wa iza massahul khayru manu'a. Kan bann bon kiksoz trap li, li ke bloke anplas. Me selman Allah dir, "Illal musallin", zis bann ki fer namaz selman. Get lakle la kote, frer. Get lakle la kote. Ou pe rod dir bizin fer sink namaz la. Inn sort 50, inn vinn sink. E inn dir mwa si to fer sink, to gagn 50. Pa'nn dir twa si to fer de, to gagn 20. Sa twa ki'nn anvi amenn sa ratio la. Non, be touzour de non, pa pli so. Ah. La osi li gagn pou dir touzour de pa pli so. Li bizin pli so lor sink namaz obligatwar, frer. Parski le debi mem dir nou, hayya alal falah, vinn ver to sikse, vini, vini. Vinn ver to sikse. Si selwi ki'nn kre mwa, inn dir mwa mo sikse trouv sink fwa la, inposib pou enn kikenn vini prouv mwa lekontrer, frer. Me eski mo'nn gagn sa konviksion la? Malerezman, azordi, mo atas mo sikse avek enn sertifika, avek enn lakaz, avek enn loto, avek enn travay, avek enn promosion. Nou gagn drwa. Me selman, atansion, se zis sikse dounia, frer. Parski sak azan Magrib ki done, se enn zour dan nou ki finn diminie. Aret dir to'nn gagn 60 an, dir to'nn perdi 60 an. Pa kone pli tigit reste. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، أما بعد. Kan nou get bann ibada ki vini kom pilie de Lislam, ser frer, ser, nou pran li depi Hajj, nou vinn avek roza, nou vinn avek zakat, nou vinn avek namaz, nou trouv zot tou ena bann kondision. Me malerezman, zame mo'nn poz kestion, ki kondision ash-shahada? Kan mo pe dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan mo pe dir sa, eski mo kone ena bann kondision? E kan nou pe dir kondision isi, le de, nou diviz li separeman. Parski sakenn ena so kondision. Parmi bann kondision di parol ki nou amenn kom shahada, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se ki tou bann lord ki li'nn donn nou, nou bizin obeir. E bann interdiksion ki'nn vinn depi li, nou bizin res lwin. Answit, nou pa ador Allah exsepte kouma li finn ansegn nou. E katriem, tasdiqu fima akhbara. Nou bizin ena enn veridik dan nou ki vreman nou aksepte, nou krwar avek tout konviksion de sa ki li'nn dir. At-tasdiq, as-sidq, veridik. Vedir, fodre vreman, kan mo pe lir sa parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki nou dir hadith, fodre vreman mo leker inn konpran, wi, sa vre sa. Mem mo pe kapav mete an pratik. Mem mo'nn al fer so lekontrer, me selman sa parol la res vre sa, parski mo Profet ki'nn dir mwa sa. Dan sa ki li'nn dir nou, kapav li vinn dan hadith, oubien kapav li vinn dan bann dua, bann invokasion ki li'nn ansegn nou. Enn de bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer, ser frer, ser, se kan li dir, mo amenn li o pliriel, parski dua la, li dan limem dan hadith, li o singilie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا." Premie kiksoz ki li demann Allah, "O Allah, أصلح لنا ديننا." O Allah, amelior pou mwa, fasilit pou mwa, fer li vinn bon, mo din. Kifer? Parski ladan ena عصمة أمرنا. Tou mo kiksoz pou depann lor mo din. الاعتصام. Nou pa dir, "واعتصموا بحبل الله"? Ki vedir اعتصام? Trap for, pa large. Mo konpran li dan soura Al Imran. Isi pe dir mwa, أمرنا, tou nou kiksoz dan nou lavi, tou kranpone ek sa din la, frer. Kouma ou larg sa din la, kone tou lot ou'nn fini large la. Mwa, mo zanfan rant dan grad 5, mo'nn fini aret li madrasa, parski ena enn exame inportan dan 2 an. Mo zanfan al konpoz enn GCE, sipa dan sa ki nou pe dir Form 3, mo'nn fini tir li leson. Parski ena Form 4, Form 5, ena HSC, pa pou kapav. Tou sa ki li pe fer la la, tou kranpone, atase ar kwa? Ar so din, frer. Eski mo'nn resi konpran sa selman? Answit li dir, "وأصلح لنا دنياي التي فيها معاشنا." E amelior pou mwa mo dunya dan lakel mo gagn mo lavi. Vedir nou, kouma nou dir dan langaz kreol, nou gagn nou bouse manze. Dunya la vinn deziem, frer. Parski sa din la vinn avan tou pou depann lor la. Si sa se leka zeneral, imazinn ou konsernan sanzman ki ou pe atann. Pa atann li dan nanye, frer. Atann li zis dan ou din. Amelior nou din individielman. Retourn ver Allah, ver enn tawba. Koumans ogmant bann ti aksion. Kan bannla demann Muhammad ibn Nuh, rahimahullah, konsernan Imam Ahmad, Imam Ahl Sunnah wal Jamaah, rahimahullah, li dir, sak zour, Imam Ahmad azout enn bonn aksion dan so lavi ki presedaman zame li'nn fer e li gard li ziska li mor. Sak zour, li azout enn bonn aksion ki avan li pa'nn fer. E li gard sa bonn aksion la aster ziska sa Imam Ahmad, frer. Sa ki apel savan, sa ki apel ki ena konesans, sa ki apel enn imam. Parski li'nn konpran dan lavi, se zis nou bann bonn aksion ki pou amenn nou ver lareisit. Se pou sa kan nou get, kan bann ki ti alantour vinn avek Ibn Abbas, radiyallahu anhu, zot dir li, "O Ibn Abbas, fer dua pou nou." Ibn Abbas lev lame, get lesiel, dir, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Zot get li, zot dir li answit, li dir, "Kan to'nn fini demann Allah avek sa dua la, pena nanye ankor plis pou to demande." Si to'nn fini demann Allah par sa dua la, pena nanye ankor pou to demande. Sa parmi nou pa konn sa dua la, lev lame. Kan dernie fwa nou'nn fer li? Kouma nou dan difikilte, "Imam, imam, pena enn dua, pena enn dua." Kouma nou abitie dir, lizie tro ti manz papie. Ki dua pou donn twa ankor? Allah finn formil enn dua, inn donn twa. Inn dir twa, "Demann mwa par sa." To pe al lor interview, selwi ki pou lor board la, inn dir twa ki kestion pou sorti. To reponn mwa par sa. To pa pou gagn travay la? Allah inn dir nou dir, "ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Sa ki pou amenn nou, nou bann sanzman, ser frer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. Fer nou vinn parmi bann ki, an premie, vreman inn konpran le vre sanzman, se nou sanz nou din, frer. Pa rod sanz alantour de nou, sanz nou din avan. Sanz nou manier, nou karakter, nou bann move aksion kite, retourn ver Allah par enn tawba sinser. Ogmant nou bann bonn aksion ofir-e-amezir. Nou pou glise, nou enn insan, nou enn zanfan Adam. Et sir ki sa glisman la vinn toutswit enn bonn aksion apre. Et sir ki sa glisman la, li swivi d'enn bonn aksion apre. Kontign persevere lor bann bonn aksion. Ena lakonviksion, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn ou sanzman. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.